Hi, Nilinon Arunachal Pradesh Nirijuli Puadim isi room arlosido. Nili first time nang dadak Arunachal kebang. Dak 2 days ne dolo ne ihin kijui. Dak kijui pen nili katheklong aputhaksi. Isi video selaming tunglo. Laso video komane phan aning pa oi aning aduk ki piji phan kali. Lasi nang litum jong si laso video kelang pen nang ning ki oi nang ning kiduk do pulote nili phan dia pon ikta. Nili dak ihin kijui pen ketheklong. Ke lahen lo je Arunachal long arlo somartum freedom long o. Nili kibudam jelam theke lahen lo je Arunachal lapen nitum hapu Assam ba hapu Karbi Anglong a different ke lahen lo je Arunachal long arlo somartum freedom long o sita itum Assam ba Karbi Anglong long arlo somartum freedom ave pin. Dak Arunachal long isi kethek dunlong pending arong meme ke lahen lo arlo somartum main lo la Assam ba Arunachal angbong main different ke lahen lo je Arunachal long arlo somartum pindeng sumpot kijui kedam freedom do o sita itum Assam ba Karbi Anglong long arlo somartum arlo sopimartum kijui ba pindeng sumpot kaching thang freedom ave pin. Dak Arunachal long arlo somartum ajat apiari lecing thang ta chok sarpimar okorjang pendang lo happen sporting ajat lecing thang ta chok towar ke damta inuet bahiniwet adap ani ngangsam ajo nahok le damta thang problem ave amata pasiksak dundang ave amata hiring dundang ave amara di somartum ta padistap dundang ave athe ladak stick o ala arlo sotumpan power po komane jong si arlo sotumpan arlo somartum phan kupine kelang dun rem kupine kachong thuidun tap pulote halaphan insai pameka sita ditum hapu Assam ba Karbi Anglong along arlo somartum pindeng sumpot kaching thang freedom ave jong si komane arlo somartum happen ba sporting chi lo towar dam bom pulote koman arta ke duamun itum sitame kupilo ki pudunji o laso arlo soke laso sopi ke ape apotum than theado kosan si kaching thang nai ne kosan si ke do nai ne ape apotum than theado are kopilo ka henola arlo sombartum pilo gorom rema pinsotum gorom pulote sporting chi lokpo happen chi lokpo sita arlo sotum pilo ke klempo arlo sotum ta reng dokpen doing tung kalima arlo somartum haladak towar dambom inut arloso ba bahini arloso dam chomchom pinsomartum thekdunlong plote hiring dunjo alasan theklong o itum Assam ba Karbi Anglong long itum alasan thekdunlong o athe kopilo haldak strik abedet hala pinso tum kachother dun dum phan thang insai sedet asi hal tum da choklam bom haidet lo sita niliki pudam ji bang kelahen lo je itum anu tinta kamatha je paprek nang pik jelang niliki puji bang kela kali je dak Arunachal Pradesh sason itum Assam ba Karbi Anglong ta happen ba sporting si ching thang nai pu la kali sita niliki puji pu bang kela hen lo je itum hadak Assam ba Karbi Anglong ta jong si komane jong si la happen ba sporting ko pine sarpimar noi okorjang noi jong si ching thang aning hang pulote halaphan amata pudun tot nang ne athe pinsomartum jong si freedom do pulote ar somartum da freedom do nangji ilitum komane towar dam boy ar sopi tum halum phan ilitum chokher do nang ne chuhiring do nang ne athe halata komane aik do ani do ate do a family do anu tinta lason lo lasi ilitum che respect seroi nangji anu sopupe pinsopupe sota che respect seroi nangji Assam ba Karbi Anglong lapen lapu Arunachal angbong nili different ke thenai ke theklong ke lahen lo nang litum
laso video an share ponik tha athe itum asam amunit ba itum karbi amunit anu tinta laso alam kachiniji kenang sot lasinang itum un an ta share ik tha laso video kardom Everybody fucking jump.